Kardom. Piningli talk show on Sixth Schedule. Thekser abangphu kali pulotangte latum achoi ape ri kachengsek doji, konane sandal ta avedetji lason ta sok ajo tame sok ajo ta kene angji kechardak lason ta ave. Lapen haladak jitu dead body lake chitang arpum kelong along seta haladak avi buta hadak ibu theklongle lapen haladak ape ari along anta avi anta rore pin nasi latum aphan dak labangso dead body nangbi. Lasi lason abangphu ke lake dak Karbi Anglong ke neli kethekdam along an lason neli theklonglelang, lason keklem abang ke intelligence amonit lake. Lake intelligence pulotangte komatlo. Halabangso alam kedang le pana lo sa. Laso intelligence amonit non itum Karbi atum ta lason intelligence ke aveji lason akhei klem ta lam ke thekthe ma pune buke. Laso alam abang ke. Laso alam abang komane thekser abangphu si haladak kopine pen kacherapdun abangphu si doma pusi neli kamathadam nangli ahin pen labangso thanna saba. Laso alam Phere meme. Phere meme lo. Phere meme lo athema. Kedamtang itum phulo. Oh, phu-olo ha, 2002 aningkan pen. Anchot ta kali la, 92 lo. 1988 aningkan pen lo kecheng ke. Seta la tribe atum angbong le kapachepithi keklem varet ke 2002 aningkan pen. Lapen 2003, abinong ke 2003 aningkan pen kecheng ke. Kecheng ke. Hini abang kali. Hini pen ke lake suluk sodak nangdobom nangdobomlo. Ha, padu ke, itum angbong kethom. Sedang pasar bo dan. 2003 aningkan pen ke lake kachepithi, hem me kechekai ta dolo. Halaso ahut kecheng si ke, Kuki pen Karbi. Karbi. Kuki pen Karbi lo. Kuki pen Karbi lo. Dak Singhason. Singhason. Bethe, dak Manja bethe. Lapen monit thi-olo, ahem arit ta me chekepiklo, arong masi avedet avedetlo. Halabangso ahut Kuki atum pen kachelang un-e pu amat, Karbi atum ke Kuki aphan phlung nangji pu lalo pu ke. Amat a-Karbi atum si rong ko-an lone polling station nerkep. Polling station nerkep pulote arong abang ke rong 16 bak ta dopo, ba rong 20 bak ta doji. Singhason pen kat nang-etlo. Pu Longnit bethe nangkat nang-etlo, non ahem arit ahidi kume anta che-o tekang-etlo, ahidi an ke non ke bhari anampi lo non cheplang. Polling station ta nerkep ke hadak pen dak Longnit ke ba nangterek nang-etlo. Kalang. Lason lo. Kephlung ke Kuki aphan, nangkekat ke Karbi atum. Lahelo cheplang. Neli Kuki atum aphan pi aphan si phlungkledet pule kepudam kali. Seta akam ke kesung ke Karbi atum lo. Athema hala Kuki atum pen kapachechok ta, abinong ke Karbi atum aphan si kerapdun si kachekrong arkom hala arlo pen keklemdun atum ke. Seta abinong ke Karbi atum aphan kapidukji aphan si keklem. Lasi non ta lahei alam mathadam lote ilitum Karbi puchot kalilo, non abang kaphere meme abang ke Karbi lo, Langlu ba Tiwa lo. Jasemet latum lo. Kaphere meme latum angbong pachechokpo, pachepithiji akam si keklem lo. Athema tok moheta alangli pulo Tokobari along. Tokobari ke Tiwa atum rong sirkep do. Rong sirkep do pen la adung an ke Karbi atum an si lo. Karbi pen Boro. Boro ta do. Anpen ke athik the ha adung arai Garo ta dobon, hapu anatthu. Lapen hapu ihi anatthu, Hojai anatthu, Hojai a-district anatthu kapkrak lote, hapu abang Miya atum do o. Lapen Bongali atum do. Bongali Hindu atum do, Bongali Muslim and Bongali Hindu atum do. Lapen Karbi atum do o. Kopahbari pu arong an ke Karbi atum saise lo. Lahelo alam abang nangkeplang anke kapithi ke hadak kalidet ason. Athema hadak le kapithi pute. Hadak avi. Avi ta doji. Lapen achoi ape ri ta achoi ape ri ta rak-etji. Ako achoi ape ri along ta avi doji. Dovek ti sa. Non ke achoi ape ri along ta avi ta ave. A sandal anta pachethon thu peme. Peme. Lasonsi kebi. Ako cycle ta lapu bikok ti. Oh, cycle ta tovar along bodi. Krep krep cycle ta. Hala kithi arpum ta tovar along bodi. Tovar along si bikok. Lake PWD atovar ke lake. Yo. PWD atovar ke mesen, ta tovar pu akung anatthu si kebi lo. Lason. Lake intelligent pame atum lake. Oh, lason hack pame. Aphrang pen klemver atum, lapu ya. Lake aphrang pen lason, klemver. Laso amonit si la ilitum inglong aso angbong pachar laso amonit si dolo. Oi, laso amonit atum klemver atum lo. Lake. Ma 2002 aningkan pen nai klemver atum. Dimasa pen kacharvo ta lo, latum si klem lo. Kuki pen kacharvo ahut pen ta lo. Latum si klem lo. Latum si klem. Latum a group dolo. Dolo. Laso group atum si inglong aso angbong kapacharvo an ke latum si ahen arideng dolo. Kalang le. Non ason Kuki pen thopilo mar pen Dimasa pacharvo ta latum si dolo. Kalang le. Charchim along. Kapachita latum si dolo. Dolo. Latum si dolo. Lapen hala Kheroni along. Hala dak kapachita latum si dolo. Bang throk Karbi atum aphan pithirup hedi. Non anta police atum bisar sedet ke hala ta. Lata bisar sedet lo. Ilitum DC office information bisar ridamlo ke ante kopilo lahei cheplangpo itum aphan nangthak thekthedet ke non anta. Lapen hala 2002 aningkan pen tribe atum angbong achipithi apot ta, la chipithi det jatdet lote Assam government atum inquiry commission bi titi. Lasi hala inquiry commission ke a-report kejok ta chinidunde, kopilo ne kelong. Cheplang. Lasi ilitum Chief Minister aphansi lo pilo. Seta la kopima ke kelong, inquiry commission atum kopisi kiri ra kelong ma, halaso alam nelitum nangthan tha, ko non nangthandedet la. Lasi non ta kaphere meme ke lahelo. Ilitum aphan, inglong arat atum aphan arlo kapilut akam klem titi. Autonomous state kehang tangho, development akam tangho, lapen ke border apot tangho, border kachelang nangji tangho, pupo, itum aphan ha arlo pilut. Abinong ke border kachelangji aphan lapen development aphan po abang ke lake arlo kelutji akam ta ave he. Lake hala council nangkok ke. Council dolo, ar police dolo ke lake latum si klempo lake. La MLA do, MP dolo ke. Kalang, lake. CM dolo. Chepatu akam ave le lake. Constitution ave le. Chepatu akam ave lake. Police along le dun toi sitame le klemdun. Kalang. Seta chepatu ra border kachelangji pu ke pi akam lo. Non ta pini arjulonglo ha Umkhirmi anatthu Karbi amonit ahem amandu bodi, mandu me kai pila. Me kai lo pe han sota phur, ekdom phur pila. Phur pila. Lasi kebi. Anke lata kadokave mathaji laso achomang atum pulepo. Chomang kalilo non Tokobari along kepathi atum a-group si hala dak dolo. Alanglo, latum si klemdamlo, lake. Tokobari Tiwa aphan kepathi a-group atum si hala dak ta Umkhirmi along. Oh. Kedamtang la kopilo halaso Mukroh along. Mukroh along ta latum si chejok choklo. Kalang, latum si chejok hala chok. Karbi aphan kapathi ta laso amonit si pathilo. Kalang. Latum si kapathilo. Hala Senar asangho lo ne Lekthe. Lekthe asangho aphan pithi. Lata laso group atum si apithilo. Lake Karbi ta kali, kachomang ta kali lake. Laso group atum kapithi dolo, atum ke. Kepathilo atum a-group. Latum ke Ingraji pen kipu ke hala agents provocateurs pulo he. Lapen ajat atum abang ke lake mercenaries pulo. Mercenary hire de, ka-hire ke kopumeng te ho, Assamese alam e pu mai ka-hire aphan ke ho, lason amonit atum aphan ke-hire dampo. Hire dampo anke papithi ta, lason papithi tha. Latum abang ke address latum pidet tahai ke? Pidet tahai. Police address pidetji, army address pidetji. Hile ta pidet. Hile ta pidetji, lapu ya, la. Lam. Athema jasemet keklem ya abang ke, itum Karbi lapen Inglong aso atum anke eson abang ke, itum ke Mongolian akhei pina. Lam. Lapen hala non itum aphan nangkachari akethe atum halatum ke Aryan akhei pina. Aryan. Khei alam, lasi non Chief Minister ta khei alam si ningje varet lake di. Kalang lo. Khei atum angbong kapacharvoji aphan lok si alang Chief Minister ta ningje lo, lapu ya. Lasi khei pen ajoksi ilitum aphan nanglang un-e lo. Ba hapu ke itum hala Aryan atum an arum itum do ingtungte kadi. Kalang. Itum abang ta. Chomang Naga, Karbi, Mizo, Garo, Kado, itum ta Kuki atum seta do ingtungte. Itum India arlo do ingtungte pu abang kali. Itum. India ke lake itum adet lo, lake itum do ingtunglo. Seta hala India pulote Aryan vek nangji ma pu abang lo. Aryan vek nangne ante. Itum ta Indian lo de. Chari theklo ke ante. Lasi itum methang kachari ye aphansi autonomous state nangji, separate state nangji pulo. Hemprek nangji pubomlo, hemprek kangthim nangji pubomlo mati di. Lasi laso hemprek kangthim, inglong arat atum chelangpetpo, hangpo hangthekdet titi. Aphrang APHLC ahut, inglong arat atum an chelangpet amat, hangthekdet amat, Autonomous Hill State longlok. Meghalaya. 1969 aningkan. Amat Karbi atum abang ke lake dengdundedetlo, hala keludun pen ajoklo, itum a minister MLA atum kelu apotlo, amatsi itum ke dengdundedetlo. Seta la Chomang Garo atum abang ke dengdundetlo, non halatum ke paphrangpiklo, itum apar ke thang kalilo. Itum apar, itum along, itum ke latum along nang ke thangta chophodundetlo non ke. Halatum abang ke hala Bongali, Ohomia atum pen Hindi wala atum pensi halatum ke chomangthulo. Halatum ke chingbarthu pu anlo. Lasi non ta ilitum la autonomous state kehangpi ni akam klembom. Sixth Schedule pangtang nangji pu akam klembom. Emethang alongri chibi nangji, cherai nangji, ekhei cherai nangji pu itum ningjebom apotjo. Lasi ilitum, la kapai ilitum kacherai un-edetji aphan. Lapen itum akhei ta kachelangpet ra itum kedorapet un-edetji aphansi itum aphan apachebohong akam keklem. Lahelo. Lasi non kaphere meme ke lahelo. Ba nangli kopine arjuji pulo ne pine. Karju dolang sir. To. Je Assam government si ilitum a district aphan nangcharilo. State government si power lo ke di. Je jongsi ilitum aphan nanghonpik, itum aphan nangjinsopik pulo tangte, hala Charchim Prisek, Dima Hasao along Hmar pen Dimasa kacharvo. Kuki pen Rengma, Kuki pen Karbi kacharvo, Rengma pen Karbi kacharvo. Lapen hala Charchim along lahai a case alam aputhak pini anta government atum aphan justice nangpipelang. Pulo tangte itum aphan nanghonhe do. Nanghonhe. Nangkejinso kave pin lo ke. Tame Karbi atum inglong aso atum chinoi nangtu. Lapu tin lo ke ante. Jongsi itum aphan nangkejinso do pu asonte, labangso justice itum aphan nangpaklang ke te. Hala Manusmriti along ketok dokok mati. Itum inglong aso atum ke hala Aryan atum, jasemet ke Brahmin atum le, Brahmin Kayastha atum akengpak arum si do nangji pusi hadak ketok mati. Lasi itum akengpak arum dodedet apotsi nangpedo bor-iji pulo ti alam. Kalang, kalang. Lapu ya. Laso ke. Anke non hedi, non itum piding-o-edet nangji ho. Neli amatha non itum dai kachiri nangji abang ke de. Hala police atum non anta la kapithi, Tokobari along langlu banghini aphan kapithi apot ke, kapithi atum aphan non anta nepnedetlo. Nepnedetlo. Anke kaphere meme abang lapu helo, irui bak aphrang, police officer ha de Guwahati pen pulo, KPLA amonit atum aphan bangkethom aphan neplo pu di. Neplo amat konatlo ne kebi. Labang ta thanthe. Oh, la ta thanthe. Jail along le kebilo ne. Sa jail along kebi pu asonte hala magistrate along kapeklang dampi ne bang thekdun longji ke di. Hala ta thekdun longle no mat ke. Lapot anke matha memelo. Hala bangkethom atum aphan tong non utilize ma? Oi, kabyohar ma, ka-utilize ma. La kapithi, halatum le kapithi ke kali. Athema la bangkethom atum kapithi ke ne chini, latum ke pu-an intelligent thekthe latum ke. Intelligent kali latum. Intelligent kali latum ke. Kapithi kanu aprek le he. Muthe non kaphere meme, hala bangkethom atum aphan nepchek. Nep ta nep-etlo pusi pu, latum aphan newspaper angno hedi. Paningjedet. Paningjedet ta the. Hala police aphan pachethandet ta the. Netum si kapithi pu hedi. Pachekrong bor-idet ta the. Athema halatum aphan non nepcheklo ke di. Halatum arnisi pen hile-otlo ke mati di. Kopipilo ne poisa kehang, extortion akam ta klem-etlo mene. Athe the. Lasi Ba klemklelang seta klem-etlo pu bang a-record ketok-etlo ba mene ke police atum. Lapen monit pithi thelang seta pithi-etlo pu a-record ta tok-etlo mene ke ante. Non ke pupo nangtum jongsi kereng bomji ninghang ante pupo he. Phasi jongsi nangpi nangne pulote non netum kipu alam nangkroidunji, netum si kapithi pura puno pu he. Lason pudet nangpo kaphere. Anke jongsi Karbi atum jongsi netum si kapithi pu pudet lote hala Tiwa atum aning thipo ke ante. Labangso aning policy kangpo ke. Laso policy ke si pulo thekser atum si laso akam keklemji pulo ke. Kalang. Thekser atum si klemji lapen la-an intelligent kali, kali pir atum keklem ke. Intelligent pame latum aphan training pi pame si labangso akam kepaklem atum si klem ke. Achoi along ta avi ave. Anung aphu chorvang pulo tangte abang anta avi ru-et nangji. Aphu anta achethok along ta avi ave thu pu an. Ave, lam sula. Ven thu-et pu an jo keklem. Ane ke ven-et pu le hadak le ven ta kalilo ta. Lata. Hala kapithi adim le keven kalilo. Athe kapithi ke hala, mane kapithi adim si keven mene. Seta hala dak le kapithi kalilo. Hala ne pen pachi. Nang ne pen pithi-et pen si kevan la. Apo yo. La South Indian a-film along son lo. Film along kedo ke. Police athik the. Ching, ili pu thekthe mati police kado ya police le kemesen ya leader mati. Anke non ke hala Chief Minister mata bang kheyong bok pai chok nangpo akam si klem re. Athik thekthe alangli to ketoi bare lo ne pilo ne. Thang thekthe ke, intelligence police lo ke. Alangli pithi non pu pu pede ji mene he. Seta alangli son son pai chok kam klem non pu pulo mene mati di. Pithi non pu ke, itu Chief Minister pu pede ji mene. Seta da pachichok non po bang klemlo, pachipithi non ba, pachipithi, pachichok nangji pulo tangte, papithi nangpo, po kam abang le he. Hala along si dun alati. Kalang le. Hala along salam dun ale. Lasi lason lo mene anke. Non kaphere meme lahelo. Alanglitum aphan jongsi paper along, newspaper along, TV along, paningjedet netum si apithi pulo tangte lake, Tiwa atum ta aning thipo, anke halatum ta Karbi atum aphan pithipo. Lasi non amat ta, Karbi atum tame, Tiwa atum tame, hadak kedo, hadak chot kali along kaprek, a-Tiwa atum tame, along kaprek Karbi atum tame, ha Karbi lapen Tiwa atum kedo-o ke ha Amri helo ke di. Amri ta do-o, lapen Duar Amla ta do-o, Chinthong ta do-o, lapen ke dak Langhin ta do. Lapen ke Kopli ta do, hala Kheroni he, hadak ta do. Lapen ke along kaprek ta dolang neli kachini ateng ke. Anke haladak ta pachichok pachithek pachipithi ta theklo. Lapusi monit atum kadokave ta cherepik nangji non. Kadokave ta cherepik nangji. Kopine jongsi pine ding hangjak theklonglo pulo tangte, ha rong asar aphan than namserak, ba nelitum APHLC amonit atum ke cherok tok muchot apo jo. APHLC amonit atum aphan than namserak masi lo. Lapu pete jeplang ple latar. Ilitum kethan dam keklem rap anta, akaprek akhei atum pen klem rappet nangji. Karbi atum an damchom damchom klemlote, ba Tiwa atum an damchom damchom klemlote, hala Tiwa atum aphan ta Karbi atum kopine hondekpo. Mane tindun kokpo. Aro Karbi atum an damchom damchom, meeting dochom dochom pulote, hala Tiwa atum ta kopine tin thulepo. Yo, chephere seroipo anke, lapu yo. Lasi peace committee bang seng nang. Peace committee ke dovek nangpo, haladak. Along along ta dovek nangpo pen chingvai rap, chingvai rap sar titi masi lo, non amat ke. Non amat kalilo, non si keklem nangpo. Athe lake minority tribe atum aphan non nangkapaviri aphan si. Kapaviri aphan. Planning ke latum along bang selam lo. Langlu atum ta duko ak ente, halatum ta. Karbi atum ante lo. Non pini tiara teacher along ta lang, Tiwa atum inut ta ave. Inut ta ave. Teacher ma sakori klem thek abang dolo ke. Kalang. Graduate ke complete atum ta dolo, master degree klem thek ke-un-tang atum ta dolo. Pi apotlo Tiwa atum aphan pipon pedet ke. Pi apotlo Dimasa atum aphan pipon pedet ke. Pi apotlo Garo atum aphan pipon pedet ke. Pi apotlo Kuki atum aphan pipon pedet. Lapen non itum tribal alam si pu baret lo, ilitum APHLC atum ke Khilonjia Ohomia pen Adivasi atum pen ta chelangkinglo mati di. Lasi hala Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum angbong ta kapithi dam akam ta klem ta thek. Lata chethan et masi lo. Athe RSS atum henoda. Heno lake Bongo Sena atum dodunlo laso along. Lapu yo. RSS atum Bongo Sena atum dodunlo laso along. Lasi pini arni abangke apor ta dolo sir. Ilitum kadokave choro alangtum nanglangdun arat atum sitame pini arni te labangso kevang nangkok abangke ilitum kedamtang kephotang na choklo. Ilitum akesung ko-an si kachechak chinai la. Ilitum ehem eri chirlo epran anghui ilitum aphan bang la akheno atum kamatha atum itum aphan inglong asong bong nangpacharlo kam penang nangklemlo, labangso pen itum kosonsi kacherokdun tok ne abangke itum non aporlo. La jong itum cheridun thekthe, cherokdun dodun thekthe pulotangte itum akhei lake virdetji lake. Ako lason aron mai nangdobom, khei among kachar dobom pulotangte laso det, laso longri ke lake kachingthurji aphan lake helo ving alam lake. Lapen la kachiri thekji aphan arong arong VDP, Village Defence Party, hedi, cheklem rep si keme. Kalang, kalang. Arong arong hedi. VDP, VDP, cheklem rep nangji. Jasemet ke hala tribal akaprek, akaprek a-tribal atum pen, lapen Khilonjia Ohomia Adivasi atum pen dorapet athai asonson ke hedi. Lake itum VDP, Village Defence Party klem, chepedo rep si keme, ajo ajo kuri nangji rong. Si ilitum aphan ke bang government atum itum aphan inglong aso aphan ma nangkelang rem do. Ilitum aphan pini an justice nangpi thekthe pulotangte, lasi itum matha dam nang. Ilitum aphan justice jong nangpi thek pulotangte kedamtang Charchim along ason amonit bang 42 nangkepathi pi pini anta Assam government atum itum aphan labangso justice nangpi thekthe la. Lason thaksa Kuki pen kacharvo ahut, Rengma pen kacharvo ahut, pini haladak Mukroh along ason itum ariso kithilot kosonsi kithi ma, halabangso report ta itum aphan pini anta justice itum aphan nangpi thekthe la. Ako non Umkirmi along. Hala non Mandu me keipi lapen Hanso pini phurpi lapu. Lake menmen Karbi atum ke la chomang pusi matha dam lepo. Kevang dah chomang anatthu pensi vangji mene. Lake kevang intelligence atum ke bang, so intelligence atum. Chomang si nangchekrongji mene, chomang alam ta thek-oji mene. RAW atum ke te. RAW ke atum lake. Intelligence CID atum ke lake. Lasi halatum Bongo Sena RSS atum ke halatum ke chomang alam ta thek-o akente. Thek lo, lasi halatum vangdet ta thek, lasi nang la kaheno akam nangklem ta halatum ta thek. Chomang kalidet ta thek. Laso alam bang itum ning chibi, ning chibi pemeneng ha. Umkirmi asor, Jirikindeng asor ba Mukoilum mane Mukoilum asor ta, ta ha, atum Chinthong anta. Kalo. Chinthong kalo. Pen hala chomang atum pen ta chingvaidet nangji. Peace committee. Oh, peace committee no ma chingvaidet nangji. Chedam un-e, chevang-e, chedamde pulote lake akaheno kacheplangji thu ke joi muchot lo lason abang ke. Lapen anuttin amatha nangne lason kacharvoji alam abang ke ningje ri. Lake ilitum aden lake chingthurthe. Ake itum ke aphrang menta chomang mena itum ke mesen. Bang asar lamthe ta dolo ke. Laso seme abang ke itum pingni nangne. Lake. Seme ta ke entang lo ha, kove baida lo. Laso seme abang anuttin ta itum than lo. Laso kove baida along pulo je labangso aron amei kethur abang ke laso khei ke lake virkokji pusi. Hala dak seme ketang lapu pusi pu. Pini arni pen ke pu, non ningkan 500 aphrang si la seme ketang hadak. Lasi itum abang ke jari jamai lo, pu puta. Chomang lapen Karbi atum ke jari jamai, mane korte ingjir saise lo. Lapotsi itum angbong ke chebohong chingchek nangne, chipithi nangne. Lapen ke, komatne jongsi la kapai chebohong kachipinchek akam nangklemdet tangte, laso monit amethang lapen ahem amat ta jutkok nangji pusi seme ketang, halaso. Kalang. Lapen laso seme ketang apotsi non ta aningkanvang ta Thangthang achiklo 11 arni, kalite 5 arni, hadak kove baida along, recho Karbi arecho atum, Karbi arecho lapen pinpomar atum, lapen chomang atum hadak chelangsi non anta meeting dobom titi ok, chojunbom chingvaibom titi. Ha Khang Khatvi pu adim. Kalang. Lake Kanduli lele ako. Kalang sir. Umchera papar det. Tovar along chera National Highway, ilitum ke National Highway ason lo. Hala dak amat lo. Kalang sir. Si kadokave nangchoro lo pinong mena lam nangtum labangso a-talk show nanglang dong anta ekdom che-share tha, lapen kelang abang. parsik tha lapen kamatha ta nangtum ta parsik pon nang, kevangji itum adet alongri kemesenji aphan nangtum ta matha parsik lo. Seta do choro si, pinangve kelang si itum ri chek lo, kardom. Kardom.